días, amigos youtubers. Yo tengo otra vez. Ay, casi me corto. Y casi me corto. Vamos a intentar primero por aquí. Aquí parece que sí que ya creo que ya sabe, pero les voy a subir este video. En la pierna también se puede. Ay, en la pierna igual. No lo puedo soltar porque si la suelto se me va a caer. Solo el sillón la puedo hacer. Entonces, ahora la vamos a prender el pie. Aquí lo ponemos así. Oh, se me cayó. Intentémoslo otra vez. ¡Eso! El pie se puede también. Bueno, ahora vamos a hacer la prueba 2. ¿Era la 2? Sí, era la 2. La prueba 3. Hay que hacer que el spinner esté dedo. Nosotros hay pero le vamos a hacer, vamos a pasar, vamos a intentar por este dedo que la vamos a tener aquí sostenido. Entonces, tenemos aquí y listo. Miren el otro video y suscríbanse a mi canal. Adiós.